Kuɛ share, kuɛ share ɛn video, kuɛ share, share ɛn channel tuɔc ɛ ta̱a̱ lätdä. Tɛkɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny bia lɛ lät. But go̱o̱rä bä bä raar tɛm ba bä clear jɛ mɛ riɛr kä social media ni. Tɛkɛ mɛ riɛr kä social media mɛ go̱o̱rä bä clear bä cuɔ̱ŋ tɛt i̱ pany. Go̱o̱rä gua̱a̱ mɛ gɔaa mɛ bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Muɔ̱ɔ̱c rɔɔdä kɛ gua̱a̱ mɛ gɔaa mɛ bä cuɔ̱ŋ thi̱n, and then banɛ ruac. Muɔ̱ɔ̱c rɔɔdä kɛ gua̱a̱ mɛ gɔaa mɛ bä cuɔ̱ŋ thi̱n, and then banɛ ruac. So palɛ ŋa̱k kɛ like 5 minute bɛ clear ɣöö ɛŋu mi go̱o̱rɛ la dee kä ɛŋu mi ci rɔ lät. Bä yɛ kuën wun ɛnɛ ɛŋu mi ci rɔ la luɔ̱w inan ɛ walɛ mɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kɛ mia̱a̱r yɛr kä social media ni mi go̱o̱r clarification. Mi go̱o̱r wä bä clear ɛ gɔaa kä nɛy ti kɔn ila kueth mɔ nɛy ti kɔn la lar kɛ baŋ wiaa go̱o̱r ɛ jɛ mi wa muayɛ dui̱r ɛ nɛnɛ diaal ɛ wä nyɔk go̱o̱r kɔn diaal a te kɔn kä social media. Ma ka lat kɛ gua̱a̱dɛ gɔaa kä ji̱n biɛ wä go̱o̱r. Kä mi wayɛ kä mi ci jɔwdan ku wä kɛɛl kɔn ji̱ kä cɛ gɔaa nɛnɛ ca nöŋ rual kä ca nöŋ kuël. Ɛnɛnɛ riɛr. But caŋ dee pen wä lat dee nyin nuɔrä. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham. Caŋ bi pen lat dee nyin nuɔrä. Cɛ jiɔ yɛŋ ta̱a̱ rɛy riɛr nhial kɛ cɛŋ ta̱a̱ piny. Mɛ ca yɛ ŋur kɛ yiëë mɛ mɔ duun nuɔrä bɛ lat. Tɛ mɛ go̱o̱r mɔc dee clear kä luk kɛ walɛ mɛ. Luk in ca luk walɛ mɛ tɛ kɛ mia̱ riɛr kä social media ni. Mɛ ri rɔɔdɛ mɛ go̱o̱r clarification. Liŋɛ gɔaa päli rɔ piny kä share. Go̱r na kä Jubɛ bi ruac kɛ na, kä go̱r na kä IO bi ruac kɛ na, go̱r na ni kä bi ruac kɛ kɛn kuar amäni kuar IO te ŋä yitɔ go̱r kɛ bi ruac kɛ kɛ. Mi ci lat walɛ mɛ kä Jubɛ. Thaban Jubɛ wɛ nɛn jiɛk. Jubɛ walɛ mɛ cɛ wä nɛn jiɛk. Amäni thar Jubɛ bɛ wä nɛn jiɛk kɛ njuɔmɛ. Thaban ci garɛ ci kɛ wä low. Liɛŋɛ jɛ gɔaa cä bi jäny kɔn ni cä la jäny thi̱n ma very important. Share ni cä la jäny thi̱n bia la wä jiɛn wala di ram kueth bi kueth bi ram gaa bi gaa lakin bɛ la thuɔk. Ca jɛ bi tian thuɔk bɛ tia bɛ niɛn kɛ jɛn bä kulɛ wee ɛ kɛ dɔŋ baŋ ji̱ kueth nɛ ŋa̱n ba kueth group nɛ ŋa̱n. Gaa ti kɔn tɛkɛ ma kamɛ kɛ gaa nuɔrä. Gaa ti kɔn tɛkɛ ma kamɛ ti la ti kua humiliate ti kɛ gaa nuɔrä. Bɛ lar ɛn duɔr cɛ rɛ kɛ gɔɔc lɛ jiääkdɛ kɛ nak gɔɔc rɛ biɛ wä biɛ lɛ wä liŋ ji̱n ko̱r nuɔɔri. Ca duɔl a par kɛ ba par ba par cɛ la nhɔl a rɛn ni duɔr thi̱n. Bi wä ŋɛɛny bi ŋu lɛ lɛ ŋuɔk wä biɛ lɛ wä go̱r lap ji̱n. Ɛ walɛ mɛ kɛ ma kamɛ tɛkɛ mial lɛ rɔ kɛ social media ni. Buɔt kɛ nɛnɛ ɣaa ɛ ca but nɛnɛ gar mɛ car. Ɛ ca kär fit ɛ dee ca wi̱i̱ kɛ buɔ̱m. Kä ca wi̱i̱ kä ca mi nan ca gɔrä vice president VIP dee ca wi̱i̱ kɛ buɔ̱m. But according to ram mi nan tekɛ ma kam mi lär jäŋä. Gat nuɔɔrä mɛ gɔaa mi tekɛ ma kam mi lär jäŋä. Kä kɛ ni di kɔn tekɛ ma kam ma ni kɔn in tɛrɛ ma kam ma kɛ cɛ lar ŋänɛ. Cɛ ŋä jiö nɛnɛ lawyer ni nan in luk ni di kɔn luk kɛ gar mɛ ca lap ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn luk kɛ gar mɛ car. A lap ja̱a̱ŋ ti kɔn luk kɛ gar mɛ car. Jɔwdä mɛ cɛ gɔaa lar a jɛ ŋä bɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ wä duundä gɔaa gua̱a̱t ta̱thi̱n gɔaa nɛn wäkdɛ. Cɛ lar nɛnɛ lawyer inan in te kɛɛl kɛ nɛ gar mi nan ku luk kɛɛl against gar mɛ car. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ nɛ thin lawyer inan luk against nɛ gar mɛ car lap ja̱a̱ŋ ti kɔn luk kɛ gar mɛ car. Mi cikɛ bɛ rɛc kɛ go̱r kɛ ba duɔ tuɔɔk kɛn. Ca gar mɛ car jiö nɛnɛ ɛ kär fitɛ mɔ te ji̱ mɔ lap loth inan wucɛ. Ca yɛ go̱r ba kɔn nɛn. Loth ɛmɔ wuyɛ ŋuyɛ ŋuɔ̱ɔ̱du. Mi ciɛ wi̱c ba wi̱c kɛ buɔ̱m. Ca gar mɛ car jiön ɔ kɛn. Ca gar mɛ car jiön ɛ VIP mɛ la vice president ɛmɛ mɛ te wi̱i̱ lɔaacduɔ̱n ɛmɛ wucɛ. Ci gar mɛ car kä jiɔ bɛ wucɛ di kä ŋän ŋuɔ̱ɔ̱dɛ ŋän vice president ŋuɔ̱ɔ̱dɛ teni ŋän lukɛ suspension ni jɛn bɛ kulɛ wucɛ di. Ca jiɔ wucɛ ci nɛ go̱r bi nɛ nɛn ɛ ɣöö ji̱n vice president cakɔ go̱r cakɔ nɛn ni jɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ ma kamɛ lap lawyer ja̱a̱n mi nan. Ca nyɔ seconded. Ɛ gath ni ja̱a̱n ɛ yiɛth ɛ wucɛ VIP mɔ wucɛ wä vice president mɔ wucɛ. Kä wucɛ wä nɛnɛ kär fitɛ mɔ te ji̱ mɔ wucɛ. Mi ci gar mɛ car ɛ guic ɛn wä nɛnɛ is getting to different direction. Ci gar mɛ car cɛ kär fitɛ cɛ wi̱i̱ kä rɔadɛ kär fitɛ ka wi̱i̱ kɛ ko̱r. Kär fitɛ ka wi̱i̱ kɛ buɔ̱m. Kä gar mɛ car te ni ria thurä kɛn a ca kär fitɛ gar mɛ car wi̱i̱ kɛ buɔ̱m ni ri ŋun lat kɛ jɛ kɛn kä social media a ca kär fitɛ dɛ. Amänɛ VIP dɛ ca wi̱i̱ kɛ buɔ̱m no. Tëë kɔn tha̱a̱ŋkiɛn kɛ diaal kɛ AI. So Gat Macar cɛ wi̱i̱ kä rɔaadɛ kɛ jɔɔk kɛ män jɛ ɛn an cia guic ɛn wä Mariɛk ɛn kär Peter dee kɛnɛ dirɛ, kɛnɛ VIP Vice President mɛ wä kɛ tin. Cɛ ka̱m kɛ. Ka jɛ wi̱i̱ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö kä ka jɛ wi̱i̱ kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ban lat kɛ gua̱a̱dɛ. Kä biɛ wä liŋ run kɛ gua̱a̱dɛ. Kä mäni thuɔ̱ɔ̱dɛ run biɛ wä liŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Ka wi̱i̱ kɛ ko̱r. So ca woc cɛ woc Gat Macar cɛ ka̱m kɛ. Ɛn Vice President yɛn go̱o̱r kɛ kɛn cɛ ka̱m kɛ. Ɛn kär Peter mi go̱o̱r kɛ kɛn cɛ ka̱m kɛ. Cɛ nyuur thilɛ kär Peter. Ɛ mi ci tuɔɔk kä luk ɛn walɛ mɛ. Mi kulɛ ti thi̱n yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa. Riɛt mɛ bä la̱r yɛ mɛ jɛ wä ji̱thdun liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä yɛn ji̱ IO. Amäni yɛn ɛ kɔn tiath thar Jubɛ amäni IO te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä amäni White Army yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Luk ɛmɛ bɛ mänɛ on 30 kɛ Wednesday. Bɛ mänɛ on 30 kɛ yom kamis kɛ on 30th. On 30th kɛ cäŋ kä 23 buɔ̱tkɛ ciɛ kä pay bärɔw buɔ̱tkɛ tɛn i̱ di bi ben. Ti dɔ̱ŋ luk ba kulɛ bä la̱t ɛ gɔaa. Mä kekɛ ben nɛy tɔ. Mä kekɛ ben nɛy tɔ. Rial ni rɔ̱kä. My message, full message. Cɛ go̱r gɔ banɛ ŋa̱r nɛnɛ ba naŋ nɛ ba cuk recording nɔ. Nɛy ti kɔn in te ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mä kekɛ ben ka rescue ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn makamɛ mɔ kekɛ ben ka ja̱a̱ŋ bä jiɔm ɛ lät yɛn ɛmɛ jiɛkɛ. Rial ni rɔ̱kä. Kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t rial ni rɔ̱kä. Ko̱run muɔl mɛ ruac bia wä naŋ kɛ duɔ̱p tiɔɔkiɛn bi tha̱a̱ŋkun ɛ wä moc ba moc cɛ kälu ba moc lo̱w ni ca wä thi̱n. Lar nɛ yɛ mɛ bi ben run kɛnɛ muɔlä. Ɛn ɛ lar yɛ mɛ, mark my word, run kɛnɛ muɔlä. Bia wä nɛ ca kɔ lat ɛn tɔ̱a̱ŋ kä ca ignore. Whether ti ɣa̱c ɣöö, whether ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɛ White Army. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ tekɛ White Army kɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ tekɛ IO. Ji̱n rial rɔɔdu kä kɛ jɛn on 30th guɛcnɛ jɛ. Cɛ ri mɛ cɛ kɔn jiɔ mi da̱a̱n liɛpnɛ jɛ mi wee kän wa nyuɔ̱th ga̱rä canɛ gɔw. Ɛn te bɛ nyɔnɔ kɛ jiök kɛ on 30th. Mi wee kän kuɔth walɛ mɛ a ca jiök bi kär Peter woc. Ɛ do̱p kä ca jiök Vice President mɔ wocɛ. Cikɛ tuɔɔrɛ wä ti. Ram mi kualɛ jiök mi wi̱i̱ kär Peter cäŋ ni la wanɛ kä makamɛ ni kä America mɛ dee jiök gaat dhi wi̱i̱ kär Peter du kɛ lo̱c ji̱. Dee jiök gaat dhi kär Peter mi yiëë rɔɔdu ciɛ ŋän tɛk gua̱c la wath thi̱n bä kär Peter yiɛn dee ŋä jiök wi̱i̱ kär Peter du ɛ ji̱n dee tuaŋ kär Peter wocɛ. Ɛ humiliation but nɔnɔ ca wäk thi̱n 30 mɛ mi wath thi̱n ɛ ɣöö kɛ on 30 kɛ cäŋ kä 23 kä pay bärɔw. Walɛ mɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 27 gua̱a̱th ta̱thi̱nɛ. Ɛ cäŋ kä 27 gua̱a̱th ta̱thi̱nɛ. Ɛ cäŋ kä 27 gua̱a̱th ta̱thi̱nɛ. Ci duɔ̱ɔ̱ni nan jɔk. Ci duɔ̱ɔ̱ni nan jɔk. Ci duɔ̱ɔ̱ni nan jɔk kärɔ̱diɛn. Kɛ on 30th. Mɛ kä ji̱ IGAD ben. Kä ji̱ UN ben. Kä kɛ intervene. Kä ɣöö mɛ lät ja̱a̱ŋ ɛmɛ jiäkɛ. Moc rɔɔdu kɛ lɔc. Mɛ ji̱n gat nuɔɔrä mɛ diɛl. Moc rɔ kɛ lɔc ni cäŋ kɛ on 30. Kä mɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö. Moc rɔ kɛ lɔc ni cäŋ. Yak ciɛn go̱o̱rä wä bia kanɔ kanɛ jɛ. Bä jiɔni ɛŋɔ a ci wä gɔaa, but Kuoth tɛkɛ luaŋ thi ram bäl Kuoth, Kuoth thi ram mi bäl Kuoth, mi bäl Kuoth ɛ luaŋ. Liɛŋɛ jɛ kä ram mi gɔaa, mi te rɛy makamɛ kä mi ŋäc ɣöö ŋu mi lɛ rɔ kɛ makamɛ mi bä raan ɛ rɛy makamɛ kä mi kui̱ ni nɛ rɛy makamɛ kä. Lar ni yɛ mi thuɔ̱k, ta̱a̱ rɛy thurbiɛl, a walɛ mɛ, ni ruacɛ kɛ yɛ mɛ. Ka̱th ni la̱t i̱ cuɔ̱ŋ, ta̱a̱ la̱t i̱ kɛ Uber, a walɛ cɛ wä bär la moc kɛ Uber, kɛ Uber ŋa̱cni jɛ kɔn diaal a lät naath. Mi ci nyin kulɛ nuɛ̈ɛ̈n bi rɔ la wä moc kɛ Uber, bi la wä wur kɛ jɛ arbiɛ, ta̱a̱ wur ɛ arbiɛ kɛ dee, bä kɛ rɔ la dee yɔɔk kɛ thiaŋ. Cɛ duɔth kɛ 3 hour, bä wä la̱t dee minute diɛn. La̱t in kulɛ full time bä wä thi̱n. Nɛnɛ cä ka̱n ni jɛ ɛn walɛ mɛ, as a tɛt ti go̱o̱rä bä la̱t. Ɛn walɛ mɛ ca la̱t kɛ Uber ɛ ciaŋ, but tɛkɛ cäŋ nan mi ci nyin kä nuɛ̈ɛ̈n bä rɔ moc kɛ Uber. Din di̱t ni pay ŋä yɔrä kä, cä rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ cia bä ni guɛy jɛ ɛn guay ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, gua̱a̱n wä na bi na la thuɔ̱k, guɛy jɛ yɛn wä ti kɔn cia kä America bia ɛ ŋa̱c. Cä bi jiöni yɛn ni guɛlɛ. A cuɔ̱ŋ wi̱c carɛ nɛnɛ, ci cuŋ ni ŋän cäŋ, ci cuŋ ni ŋän gua̱a̱ lätdä, ci cuŋ ni ŋän nɛnɛ cuɔ̱ŋ wi̱c carɛ guɛlɛ kä mɛ thurbiɛlä. Bia kulɛ ŋäc ɣöö ta̱thi̱n ɛ wi̱c carɛ. Guɛlɛ kä mɛ thurbiɛlä ko̱ yɛn wärä la lo̱o̱mä thuɔ̱ɔ̱mɛ ya la̱r yɛ bia wä naŋ, bia wä moc kɛ ciö. Ta̱a̱ wi̱c car. Ta̱a̱ wi̱c car in te di pany. Cä cuɔ̱ŋ kä gas station, but cä bi nyuɔ̱th ni yiëë wä gas station ni ŋa̱diɛn, but cä cuɔ̱ŋ kä gas station. Kɛ go̱o̱r bɛ kul nyuɔ̱th yɛn wäär bia kul ŋa̱c lat ti, lat ni ti ŋa̱c yɛ thar yɛn ti ŋa̱c cɛ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kap lat ni, kap lat ni cuɔ̱ŋ. Cäŋ mi la jiɛn cɛŋ gaar, cɛŋ cuiir gaar, bɛ na jiök gaar, cɛ ti ram mi riŋ mɛ ŋän la cuiir däŋä, lakin bä wuur lam ŋän. Lakin mëë riɛk nuɔɔrä mëë but bɛ kɛ ladhim bä cuɔ̱ŋ, kɔ ŋän gat nuɔɔrä, thi gua̱a̱ bɛ leny thi̱n a riɛk. Ɛ yio̱w dee lat ti. Leny kɛ kɛ yiëë gaat nuɔ̱t te bä tëë tɔ. Ɛ yio̱w dee lat walɛ ti, dee lat walɛ ti, ti dee kui̱ lat dee kui̱ jiɛp dee walɛ ti dee yio̱w dee kui̱ jiɛp dee ti. Leny kɛ kɛ ɛ tëë gaat nuɔ̱t tɔ bä kän tɔ. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä jɛ wä lɔcdun lat yɛ mɛ. Nɛy ti kɔn di̱t ni lɔcdun kɛ yio̱w, di̱t ni yio̱w kɛ yɛn nɔw. Ŋän ci di̱t ni yio̱w, di̱t ni tëë nath kɛ yio̱w. Kɛ ram ɔ rum wee tëë bɛ gat dee wä liɛc. A ram mɔ bi kään kä Jubɛ mɔ kɛ bi tëë kä nɛy kä gaat nuɔ̱t ti kɔn in te rɛy macakɛl ni tɔ rum bɛ gat dee liɛc cäŋ thilɛ ŋän bɛ wee gat dee tɔaŋ nɛnɛ. Ci bum ni wä lat rɔ duɔ̱ɔ̱r kɛ wä bɛ jiɛk duɔ̱ɔ̱r walɛ baŋä moc duɔ̱ɔ̱r nɔw. Kä thilɛ kuɔ̱r mɔ go̱o̱rä. Go̱o̱r nɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä lua. Go̱o̱r nɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä lua. Duŋ rat diɛn dee la ti nyin ŋuan ta̱a̱ thi̱n ri pa̱ny go̱o̱rä mëë ni go̱o̱rä kä ciɛŋ kɛn bikɛ thuu, bikɛ thuu ŋän nyin kä bikɛ thuu ŋän cikɛ bi thuu ji̱n. Yes, biŋä luä ma ji̱n nyimaar a ji̱n dämaar mi wa tekɛ riaŋ mir biɛ luä, yes, but luä nan luä gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ most important than yio̱w lär ti. Cä kla cä dirɛ mi la lɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cä la ka wät. Kɛ ɣöö yɛn ɛ kɔn in cɔŋ kia kɔ lät kɛ Uber ŋäc yɛn luɔtdɛ. Amäni ti nɛy ti kä Africa mi ɣädi kɛ taxi ku lak a wät. Mi lak a wät ci yio̱k ti kɔn ci ŋu. Nɛy ti kɔn di wä nyin kiɛ naŋ kɛ ti kɔn di wä la cikɛ ŋu. Te dee pa̱ny cɛ yom i̱ dee cɛ ŋu. Kɛ ram mi cɛ ŋä yɔrä kä cɛ kuën ŋä gɔaa. Amäni mi la rɔɔdɛ kɛ ma kamɛ. Amäni ɔ ci ŋu wä kɛ ma kamɛ. Amäni riɛk in guiyɛ. Kuɛ an ni mi a lar ŋä raan. Amäni riɛk in guiyɛ cɛ lar ŋä. Tɛnɛ kɛ Jubɛ cɛ ŋä jiöörɛ ɛn guɛcä min bi tuɔɔk jɛn ɛn bat cä bi wä thi̱n kɛ ɣöö a bi rɛr jɛ yɛ bi tha̱a̱ŋkun wä ayo̱o̱ bi lɔ jiɛn pɛn ayo̱o̱ ci na bi go̱r solution kä ɣöö nɛnɛ mi cɛ ku la riɛk ba rial kä di. Bi wee na ayo̱o̱ ca ku lar den tuaŋ ayo̱o̱ ca lar ɛ ŋa̱k ayo̱o̱ ca wä lar ɛ gat kui̱ ruac a ca lar ɛ nyandɔw a ca lar ɛ nyalelɛ a ca bi wee na lɔr sakit. Ca lar ɛ cäŋ nɔ aŋu la wee na ɛ go̱r na di solution. Nɛn ta̱n thi̱n ɛ riɛk mɛ kualɛ käp ni thurbil ɛ cuɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ bä ruac yɛ ɛ ɣöö riɛk. Mä cɛ riɛk cä thurbil dee kal cuɔ̱ŋ mi dee ruac. Dee te lärä dä. Mister Peter Ban Kɔŋ. Ɛn walɛ mɛ gar yak naŋ kä makamɛ. Ca gar mɛ car ca wä threat ca jiök wi̱i̱ kär Peter kä wi̱i̱ mi cɔal mi nan ca gɔrä VIP ca threat. Mi ca threat kɛ wä wi̱i̱ VIP. Nɛy ti ŋuan ca gɔ̱rä kɛn kä media bi jiɛn walɛ kɛ bi jiɛn run ca gɔ̱rä kɛn ja̱a̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn lo̱k Gat Macar, nɛy ti kɔn lo̱k kɛ naath, nɛy ti kɔn lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca gɔ̱rä ca duŋ Gat Macar ca wä moc kɛ ko̱r nɔ kär Peter ka wä moc kɛ ko̱r. Kä VIP nan ka wä moc kä jɛ ko̱r tëë ni ŋuan thɔr kɛ jɛ ba kueŋ kɛ AI ca mɛn ko lɛl ca wä moc kä jɛ ko̱r kɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä bi mɔɔr liɛn ɛ bɛ li̱w. Ci nɛy bi nhɔk bi mɔɔr nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bɛ li̱w. Ka jɛ wi̱i̱ kɛ ko̱r cɛ kam kɛ jɛn ko̱ Gat Macar ŋäc ɛŋɔa cɛ kam kɛ jɛ kä jiɔ jɛn kär Peter mi nan guɛyɛ ciɛ bi kɔn nöŋ ralɛ jɛn ɛn kär Peter kɛ ŋut diɛn VIP cɛ kɛ jiɔ VIP mi la vice president ŋän ŋuɔ̱t ɛ ka̱ŋ ni wuc ŋuɔ̱t ɛ ka̱ŋ ni wuc kä vice president ɛ temporary relief ka̱ŋ wuc nɛn ɛ dee wuc a jiɔ bi wuc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ wuc ɛ ci nɛ go̱r bi nɛ nɛ vice president. Cɛ wee ɣɔɔ cɛ nyɔk känä cɛ ka̱m kɛn ni a gɔr vice president ci nyuur. Jɛn ci tuɔɔk walɛ nɔ gueth ma ka̱m kä mi ku la̱r a la̱r jɛn ɛn ram nan kulɛ guiy mi guiy kɛ raan am ni mi guiy kɛn ŋɔa diaal mi ku ŋɔa lɛ guic ɛn gueth ma ka̱m kä cɛ ŋä jiɔ dɛŋ i̱ ya mänɛ ɣɔn 30 nyɔk kɛ liɛŋ a gɔaa gɔr yɛ piny mänɛ ɣɔn 30. Cäŋ kɛ jiɛn diɔ̱k. Bi ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n guɛc ɛ jɛ dee kɛ ben mi wee kään kɛ kɛ ben cɛ thil solution. An kä banɛ mɔ te thi̱n ku ba, ban decision an kumɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kui̱ gan kɔn ban decision kumɛ. Ti ka i̱ ɣöö kɛ ji̱n gan nuɔ̱ɔ̱rä ban decision kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ gua banɛ wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ banɛ ku la̱t. Jɛ la̱r yɛn ɔ mänɛ ɣɔn 30. Kuɛ̈nɛ kɛ ni naŋ jɔk mi wee wä käänɛ wee kä thilɛ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n ti ci intervene. Kä thilɛ kɔɔr mi a kath nhiam. An bi rɔ ku moc kɛ lɔc, bar moc kɛ lɔc kɛ bal lɛl ɔ. Ku car ji̱n kärɔa duëëlu 3 days kɛn i̱ dɔɔcnɛ kɛn. Ku car ji̱n kärɔa du duëëlu ɛn ɣöö ŋum bi lɛl. Ti kä Mɛrkɛ mɛ cäri kä ŋum mɛ bi luɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä kä bi luɔ̱k gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Cäri kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɛ bi thuunä dhɔal nuɔ̱ɔ̱rä. Cäri kä ɣöö dhɔal ɛmɛ ba thuudi kä ja̱a̱ŋ. Ku rɔɔdu muc kɛ decision. Cu lɛ li̱p ni Dɛn Tuaŋ. Cɛ duŋ Dɛn Tuaŋ. Cɛ duŋ Peter Bän. Cɛ duŋ Rebecca Gatbɛl. Cɛ duŋ Nyabuay Wäl. Cɛ duŋ ɛn raan kä kɔn nɛnɛ duŋdan. Ɛ riɛkdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ humiliation riɛkdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la ruacɛ mi ruacɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ nyɔl la riɛk tuth ni kä kuɔr ruacɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn kualɛ jiɔn yɛ thurbil cɛ ka cuɔ̱ŋ cɛ lat cɛ gä. Kä run mi ɛ jiɔt ɛ pany ŋa̱r ɛŋä te pany cɛ lat ka cuɔ̱ŋ ŋä cɛ ŋä cuit di dɔl ŋä than ha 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 ha. Kä Dɛn Tuaŋ mi but kä mi la but ɛnɛ bɛ nyin kɛ rial kä di dɔl ŋä yɛn. Kɛ ɣöö yɛn thil yɛ thi kɔn mi yal i̱ unity kä ɣöö dee raan dee luäk. Nɔanɛ gua̱n ka yɛ jɛ la luaak mi cɛ jiöŋä ɛ cɛ ma ku lɛl kä ben ku lɛl nɛnɛ ben lep radio ben mɛn lel yɛ jɛ ram la luäk yɛn ɛ. Lakin raan mi cɛ jiök gaar la la̱t ɛmɛ wee cɛ ŋä cuëë thi̱n te bi nyiŋ miɛt dee dɔl ɛ. Kä nyɛ dee jal yɛ ruac. That's why buɔ̱m rɔɔdɛ ŋän Dɛŋ bä rɔ bum kä bäkɛ la̱t ɛ nyin Nuɔ̱ɔ̱rä kä Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋä luäk. Naŋ kɛ nyinkun lɛl ɛ nyinkun cia nyinkun dul lɛl ɛ ŋu mi go̱rä yɛ. Ko cɛ jiöönä kä di daa lua̱a̱ŋä cɛ kɔlan kä ti nyin ŋuan mi̱etdan. La dal ɣän ŋä tha̱a̱ŋ nath. Diɛ jiöönä yɛn nɛ ŋän la nɛ nyin Nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ mɛ go̱o̱rä kä ji̱. Mɛ go̱o̱rä ɣöö bi ŋä luɔ̱ɔ̱c ciɛ luɔ̱ɔ̱c go̱r bi ŋu lɛ ruacdu ji̱n thilɛ mɛ go̱o̱rä kä ji̱. Lakin latdä cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di yɛ gui̱n ɔ ka̱p nɛ la cuɔ̱ŋ ɔ ka̱p ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ka̱p ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Thank you, thank you, thank you, Gabriel Toy, Toy Kul. Thank you so much. La̱rä jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ka̱pä jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lan la Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ biaŋä muc duɔ̱ɔ̱r, no. Kɛ biaŋä duɔl yio̱w bä nyinkun naŋ bä ila mɛ adɛ muɔ̱c ŋɛ mɛɛnɛ bä mɛɛnɛ wä lɛl, no. La̱rä jɛ lan ni Nuɔ̱ɔ̱rä kä lat ni ji̱kä, lat ni gatdukä, lat ni gatdäkä. Lat ni ciek wukä, lat ni ciek kä. Cɛ lɛ kɛ rɔɔdɛ kɛ rɔɔdɛ tɛ Dɛn Tuaŋ mɛ go̱n bä ba liak, Dɛn Tuaŋ go̱n bä wä New Zealand. Cäŋ cia bäk bɛ la̱t. Cäŋ cia share video dɛ bɛ la̱t. Thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ cäŋ cia share kä cia ŋɔm lɛl di kä cia ni jäl kɛɛl bɛ la̱t. Bɛ te Nuɔ̱ɔ̱r kɛl mi bi ɛ liŋ. Bɛ te ni dɔa Nuɔ̱ɔ̱r mi bi ɛ liŋ mi bi wä ni lät kɛ Dɛŋ ɛ thuɔ̱k. Bɛ te ni kɛ ciek, bɛ te ni kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱r mi del bi ɛ lät kɛ Dɛŋ ɛ thuɔ̱k. Bi Kuoth bɛ nyin kä ti kɔn in luɔɔth kɛ ti lɛl bi Kuoth kɛ cuɔl ŋä. Ti mi go̱o̱r ni jɛ. Ca bä kɛ bap lim ni jɛ muɔ̱ɔ̱ŋ a duɔ̱ɔ̱r. Ca bä kɛ bap ji̱n mi ci lar ka cuɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ a nɔw. Lar ni yɛ bia ku laŋ a cɛn ɣöö tɛ ram mi la päl ni duun mi di̱i̱t lɛrɛ kɛ ɣöö kɛ kui̱ kɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn yɛn bä te di pany ca län ni pä raan ni ɣöö bɛ duɔl ɛ wi̱l kɛ ɣöö bɛ guic ɛŋu mi tuɔɔrɛ in Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn yɛn bä muɔc yɛ thank you kɔ mi thil ni la bia ti. Rebecca Gatbɛl ni la bia ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ lɛr jɔɔr ni la bia ni ciaŋ. Mi thil la bia bä ɛn video bä cɛ dee gɔaa bä. Tiakɛ big part. Ni wä bia part bia ŋä moc kɛ thɔm ɛ big part. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Wä bia ŋä moc kɛ thɔm dha di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ya, thɔn bɛ jɛ kä ji̱ number. There is no problem. Bɛ jɛ kä ji̱. Gɔr yɛ ŋä kä timeline. Dɔŋ ka inin kä dɔŋ ci nɛy ti kɔn in ca ŋä jɛ kä number kiɛn dɔŋ cikɛ wä piny kɛ ya ŋä yɔr kɛ na cikɛ wä piny. Ka yɛ jɛ wä share request. Kuɛ nyɔ gɔr in rɛ pany ma ta̱a̱ ruacɛ. Gɔr in please send me your number. Bi jɛ kä my number kä jɛn kä number bä bi cɔl. So ca di mɛ. Ca bi jiɔni yɛ cɛ disappoint. Ca bi jiɔni yɛ nɛnɛ bä muɔr lun campaign. But bä wä cäŋ bä wä relax. Ba lätdä kɛ thaa 4 bakä. Cɛ niɛn kɛ thaa 4, thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8 cɛ kɛ thaa nan di cikɛ rɔŋ ŋä niɛn mi nan. Tɛ fɛn bärɛ nyɔk wä kɛ wä lätdä yɔk kɛ wäär. Bɛ mɛ cɛ ga̱a̱c ca bi loc lät kɛ ɣöö ni ti kɔn ni cɛ ga̱a̱c. Bi ɛp bɛ ga̱a̱k kɛ ŋä kɛ ɣöö ga̱a̱k ɛ jɛ ta̱a̱ lätdä. Ka yɛ gäk kä wä nɛnɛ cä thaanä da̱k kɔl a go̱rkɛ ti a läri kä Uber cä kɛ lär kakɛ lär. Tuɔɔk ni jɛ kä mi ca ŋä yɔrä kä jɛ ram mɔ. Cɛ jiök kɛ la cuni bä order kä diaal bä cancel cä kɛ cancel. Kä order mi ci cancel kä Uber la tiakä riɛk yɛn jɛ. So bakɔ lar kɔnɔ kä next week kɛ ba lar kɛ mi waŋ lɛ block kɛn bä is fine. Bä rɔ lɛ nyɔ lep dɛ diɛn app dɛ diɛn mi dɔŋ bä lɛ thin kɛ bä lɛ wä lät kɛ Walmart, anything bä lɛ wä nyɔ lät ni mɔ. So kɛ duŋ nuɔrä cɛ dɛ kɔŋ ni yio̱w ɛ bä rɔ jɔl thuɔk kɛ lat ni walɛ ɛ rɔ jɔal kɛ lät kɛ yio̱w. Ɛ rɔ jɔal ɛ lät kä yio̱w ɛ ŋän ɛ bä kulɛ ruac kɛ yɛ. Cɛ nyɛn an bä la̱t ni jɛ. Ɛ rɔ jɔal ɛ kɛ lät kä yio̱w ɛ bä kulɛ bä ruac kɛ yɛ. No, cɛ nyɛn, it's not part of my life. Cɛ part of my life. Ya cɛ gɔ̱a̱r piny. A jɛn an diɛ lar yɛn nɔ ɛn ɣöö ŋän. Ca bä kɛ wä nɛ ya bi jɛ kä my number. Shop bi jɛ kä my number, yes. Ɛn cä lat dee cɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä mi cä bi lat ni yɛ ti kɔn in ti kɔn ti thin dee tha̱a̱ŋ kun dee lɔ jiɛl a jath dee tɔaŋ kä mɛ luɔ̱ŋ kɛ di luaŋ kɛ go̱o̱ŋ in nɔn nuɔrä. That's it. I don't need nothing. Nɔn nuɔrä. Bɛ nyɔn kɛ kɛ rol kɛ ji̱ ji̱ ram mi ci bi let ɛn ɣöö garä. Liɛp nɛ jɛ, liɛp nɛ wun, liɛp nɛ ni naŋ jɔk kɛ on 30s. Mä kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ben. And then muɔ̱ɔ̱n rɔ kɛ lɔc ti kä America mɛ, ti kä Australia, ti kä Canada. Muɔ̱ɔ̱n rɔ kɛ lɔc. Cɛ bi jiöni yɛ mɛni ko yɛn la par yɛn la ŋɛ̈ny yɛn bia rɔ pär kueth bi gar mi tɔr wuri ni pär kueth lɔrä kä riɛw jathin pal ni guar yɛ kɛ kuan kueth ni pany kɔn. Ey, ɛ ca wee ca lar ɛ ji̱n dɛn tɔ̱a̱ŋ ci dee wee nɔ dɛn tɔ̱a̱ŋ ci mɛ dee lar kɛ thok nuɔɔri cɛ thuɔl a kurɛ. Cäŋ mɛ bɛ bi ruŋ ca kur nuɔɔr la lar jɛn ɛn ɛ jiɛkɛ. Ko bi na wi̱c jɛn kulɛ cɛ kä lo nɛnɛ ba rial kä di. Ya cieŋ, thank you. Thank you, Cuɔl kɔn ya la wala mɛ humiliation. Ka wi̱i̱ kɛ ko̱r kä jɛ lakin cɛ kam kɛ. Ram bi jiö ca wi̱i̱ kɛ ko̱r ŋuɔ̱ɔ̱dɛ a kär pit thurɛ ko̱r ram no̱ŋ nɛ picture ma kɛ dɔ̱ŋ kapɛ ni jɛ nhial lɔr gar ma car cɛ wi̱i̱ ni jɛn kä ruadɛ cɛ kam kɛ. A jɛ nyɔɔnɛ kuɛn yɛ gɔaa ko̱run kɛnɛ muɔlä jiɛk mɛ ba rep kä bi na no̱ŋ kɛ rual. Kär pit ca jiö wucɛ ci rɔ ci nɛ go̱r bi tɛ kär pit la wä humiliation ci nɛ go̱r bi tɛ kär pit ji̱ gar ma car fi kär pit mɛ go̱r nɛ kɛ ji̱ wucɛ kär pit. Cɛ kär pit ɛ wuc ca jiö vice president ɛmɛ mɛ jäl kɛ ji̱ mɛ wucɛ cɛ kɛ jiö kä ŋuɔ̱t da̱ŋ ɛn vice president ka ŋän ɛ wuc ca jiö wuc ni jɛ. Ci nɛ go̱r bi nɛ nin wucɛ. So mi cɛ guic cɛ mɛ dee rual no̱o̱ŋ kä dee bol yɛn ɛ ben diɛl bä naŋ kɛ wä jɛn pɛlɛ cɛ go̱r ba humiliate kɛ ba lɛ bä thur puɔ̱ny dee ba thot cɛ kam nɛ kɛ jiö jɛn ɛn. Kɛ go̱r ɛ duɔ̱m mi dee muc ɛ buɔt dee kulɛ wee cɛ ruac gaatdi kɛ cɛ lɔ. Cɛ kam kɛ vice president diɛn. Kä cɛ kam kɛ ɛn kär pitɛ. Mi wi̱c jɛn ɛ walɛ a gɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Wi̱c jɛ ca gɔr ɛn nuɔ̱t ti kɔn lo̱k kɛ jɛ lo̱k kar ma car. Wi̱c jɛ ca gɔr nɛy ti kɔn a moc kɛ ya̱a̱ yɛ kɛn gaat ti kɔn la ŋa̱c kɛ jɛ ŋäcni jɛ ni cä la̱r ji̱ mɛ a jɛn thuɔ̱t mi bi jiɛ run kɛnɛ muɔlä. Ŋän yɛ nuɔrä. Ta̱a̱ kɛ very important communication ma bä lɛl ɛ walɛ. Ɣän go̱o̱l luäk. Ji̱ ram mi go̱o̱r bi ŋä luäk ma ji̱n ciek. Jo̱o̱ni ŋä jäni ŋä kä dhiɛt dee kä mi ti ka capdä. Go̱o̱r luäk. Tɛm mi ta̱a̱ lätdɛ go̱o̱r luäk. Jɛn di lar yɛn ɔ. Thilɛ wä bɛy jiön ni ɛ 10, ɛ 5, ɛ 50, ɛ ŋu mɛ ci luäŋ kɛ jiɛ wä ji̱n ciɛ mɔ kɛ ji̱n wut mɔ. Ɛn tɛkɛ mi ta̱a̱ lät dee go̱o̱r luäk. Tɛk communication mi very important. Mi dee go̱o̱r dee lɛl. Tɛk communication mi very important. Mi go̱o̱r dee lɛl. Lakin go̱o̱r lät. Tëë dee ciɛ yum da malumat kɔk kɛ. Nɛn kuɛ nɛn kualɛ jiɛ malumat kɔk kɛ. Ciɛ la yɛn nuɔr wunä malumat kɔk kɛ. Ga̱a̱r kä tër kɛl cɔrɔ pat. Wunä malumat kɔk kɛ kä tër kɛl cɔrɔ pat. Ɛn wä mi cia ga gua̱n dee kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ yot kualɛ ko̱o̱k kɔn ko̱o̱k kɛ na ko̱o̱k mänä kɔn bä dee na ko̱o̱k ɛŋu mɛ dee kɔn dhal. Kä mä ti ca mä dee ku cam lam ŋɛn dɛŋ dee ku yakɛ cam dee tuak bä ŋu dee kɛ nyin kɔn. Ɛŋu cia ra no lɛt. Cɛ jiön yɛ go̱o̱rɛ kuäär. Cɛ jiö kapɛ ŋä nhial bä la kuäär no. Ɛŋu can mɛ tɔt can jɛ lɛt rɔ. Pay kum yikɛ wi̱i̱ kɛ pay ŋu kɛ 10 ŋu kɛ 10 ŋu can kɛ dol. Can ɛn go̱o̱r kɛ wä ba lɛl ɛmɛ go̱o̱r kɛ wä bi nɛ lɛl kɔn ɛ ŋuan nɛ mɛ can jɛ lɛt. Ka run dɛr kɔn luak. Wuni mɛ ta̱a̱ lät dɛmɛ run dɛr kɔn luak. Mi kɔakɛ nyin kɔn ŋuɛ̈nɛ nyin kiɛn kɔkɔ. Mi kɔakɛ nɛ kɔn ŋuɛ̈nɛ kiɛn kɔkɔ. Ji̱n mi kui̱ ko̱ käm ni kɛ ram ŋäc ko̱. Ciɛ ji̱n tɛr pɛn mi kui̱ thuk bi ran nyuŋ a bär ŋä mɛn kä thuk. Ŋu ba ca liɛpɔ. Kɛ mi jiɛ mi bi jiɛ kɛ biɛ jiɛ. Especially ɛn ji̱ Canada kɛ ji̱ US kɛ ji̱ Australia. Gat ca randä bal ɛ 20 gat. 20 ba bä kanä kɛ ba kueŋ kä kadä bä kulɛ yuar kɛ bä ram mi jɛ kä 50 bɛ jiö kä mi ni kɛ malum mɛ mɛ ni gat cɛ dee dhal yɛn nuɔrɛ gat. Ko cɛ lat kɛ run, cɛ lat kɛ run ti cuɔth kɛ wäl wi̱i̱ dhi̱i̱n dee pany näk tuɔɔc ni 2014. Gat ŋin cɛ dee cui̱ bä gat. Mi yɛn cia rɔ ŋa̱c bändɛ ŋä bɛ cuc thɛɛr ram mi ci cuc wi̱i̱ muɔ̱n kä kɔn. Kä la ta̱a̱ gaat ti piɛth kä ta̱a̱ kɛ ŋu cie mi nan ŋä rɛy thɔr biɛlɛ. Ji̱ ram mi go̱o̱ri luäk ɔ. Ni walɛ jiör ŋä go̱o̱ri kä capdä kɛ mi. Communication ɛmɛ. Communication ɛmɛ go̱o̱r dee lar ɛn walɛ mɛ kɛ nɛɛrun. Ciɛ audio di ciɛ lath. Ciaŋ liŋ in tädi. An dɔrɔ pur. Liŋ ŋa. Ku tɛn ila duay ŋa kä. Bia bi dirɛ bi jɔwdɛ bɛ rɔl ɛ lɛl. Okay, kä jɛ nyɔk kɛ lɛl ku tɛn yaŋ duay kä kɛn. Ŋän ɛ wuɔyɛ dirɛ. Ɛ wuɔyɛ WhatsApp, ɛ wuɔyɛ WhatsApp dä.